Ғабдолсланов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында жер қойнауының барлаушысы тақырыбында кездесу кеші ұйымдастырылды. Іс-шара геологтар күніне орай ұйымдастырылып, сала мамандары болашақ кәсіп иелеріне кеңестерін айтты. Кездесу геологтар жұмысының мәні мен маңызын ұғындыру, сондай-ақ жастарды зерттеу саласында ақпараттандыру мен дәріс форматында өтті. Қазіргі таңда осы шараға колледж студенттерімен, политколледж студенттерімен, институттың студенттерімен ұстаздары қатысуда. Жалпы бұл шараның басты мақсаты қазіргі таңда геологтардың мереке майталман қонақтарымен кездесіп, осы туған еліне еңбегі сіңген үлкен қайраткер, осы геолог саласының үздіктері ағаларымызбен кездесіп, жас ұрпаққа қазіргі таңдағы мамандығының иесі болуға көмектесу, осы мақсатта өтіп атқан шаралар. Жалпы Ғабдолсланов атындағы ғылыми әмбебап кітапханасы өздеріңіз көргендей 1 сәуірден бастап бүкіл халықаралық кітаптар күніне арналған көптеген шаралар өткізіп жатыр. Соның бірі бүгінгі 6 сәуір геологтар күніне арналған кездесу кеші.